Асхыс посёлокта 5000-ға чағын чуртағҷы саналча. Оларның чуртас оңдайын чахсыландырар пӧгіннең орындағы устағ-пастағлар аймах марығларда араласчалар. Іди пӱӱл олар республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозының иң артых муниципальнай пӱдіс мариинда аралазып, пастағы орынға турысханнар. Холға 450 000 салковай киргеннер. Ана ол ахча Асхыс суғ кизіре тахта наҷылалған. Анда сағам 80 процент тоғыстар иділ парғаннар. Пӱдірігні табырах толдырыбызарға наңмырлығ кӱннер пирбинчелер. Мынаң пасха иң ағырсымнығ сурығларның пірсі аал аразындағы оймахтығ чоллар полчалар. Разные направлениеде тоғынчабыс, пу чоллар тыхтап салғабыс, ямочный ремонт идіп, анаң разметкалар, пешеходный переходтар прай размечать пол салғабыс. Ну и знактар ол дорожныйды прай, хайди тигі, наҷылабысхабыс. Асхыс посёлоктың сыр адында удаа маллар чӧрҷең полғаннар. Амды аны сидене пастабыстылар. Ол тоғысты аал чӧбі ӧменең апарарға чаратхан. Субботник чарлабысханнарында полызығға школадағы паза аал чӧбіндегі тоғынҷылар килгеннер. Пӱдірігге кирек ахчаның узы-пазына сығыбох алғаннар. Вот піске предприниматель столбиктер, спонсорский помощь, считай, 60 000-ға пирді. И бюджеттең тоже піс пиломатериал алып алғабыс. Ам пу субботник хоостыра пу тоғысты апарчабыс. Тимір чол полысчы, техника пирче пу Бураям оймахтар хазығы. Асхыс посёлокта ідӧк хысхы тусха тимненіс парча. Мында чылығ пирҷең система сыныхталча.